Siendo preciso enarbolar bandera y no teniéndola, mandéla ser blanca y celeste conforme a los colores de la escarapela nacional. Manuel Belgrano, Rosario, 27 de febrero de 1812. Barrancas del Rosario, el río, tenso cordel que fue trenzando el agua, y la voz del general que emplaza libertad e independencia al filo.
Al borde del abismo, la escuadrilla buscaba atajos que le libere el paso. En la huida de realistas, fue Belgrano el que izó el pabellón celeste y blanco. Desafiantes los clarines fortineros, convocaron a los criollos más mentados para ser nobles soldados del ejército frente al Paraná. El señor de la victoria juró por Dios, por la patria y su bandera, y humildemente cumplió con sus promesas.